Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri, merabañız, dostlar! Bugün informatsion programmasını seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam. Bugün ne olıp keçti, hususan Qırımda nasıl bir haberler yüz berdi, peyda oldı, bu meselelerni yayınımızda kelecek 20-25 daqqa içerisinde musafirlerimiznen muzakere etecekmiz. Siz de bizim yayınımızğa qoşula bilesiñiz, 0 73 419 41 58 Viber vastası ile studiyamızğa telefon açmağa ve sualleriñizni seslendirmege imkânıñız bar ya da Skype adresimizni de qullana bilesiñiz, atr.tv bizim adresimiz, sayğılı arqadaşlar, buyurıñız, telefon açıñız, siziñ sualleriñiz bizler içün ve sesiñiz bizler içün pek müim. Men ise bu bölükni böyle haberden başlamağa ister edim, işğal etilgen Qırımda bugün 292 insannıñ covid 19 hastalığına oğrağanı aqta malümatlar alındı, daa doquz insan koronavirus sebebinden elâk oldı, eñ azından bu kibi malümatlarnı işğalcilerniñ statistikası bildire. Andaki işğalci Sağlıq saqlav naziriniñ bile bildirgenine köre, hususan Aqmescitte şimdi hastalanğanlarnıñ miqdarı yükselgeniniñ sebepçilerinden biri, bu Rusiyeden işğal etilgen Qırımğa turistlerniñ kelgeni ve cenübiy Qırımnıñ cenübiy qısmından Aqmescitke keçirilgen bu hastalıq neticesinde şimdi Aqmescitte koronavirus ile bağlı koronavirustan hastalanğan insanlarnıñ miqdarı öskenini işğalciler bile endi qabul eteler. Bizle şimdi canlı bağda Edem ağa Dudakov, Qurultay delegesi ve Qırımtatar milliy areket iştirakçisi bizle canlı bağda. Edem ağa, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Edem ağa, işte soñki böyle malümatlarnı aydınlattıq. 292 insan da koronavirustan hastalanğan. Mına soñki vaziyet aqqında siz şahsen nelerni köresiz, taqip etesizmi? Nasıl vaziyet umumen alğanda? İşte, hastalıq elbette çoğaydı. Bu turistler keldi, bir kesek mında balaban büyük mitingler yaptılar, işte bu Putinin yani bu anayasağa kirgizgen işte qanunlarğa. Bunıñ içün elbette maqtanğın, maqtanmaya maqtadar, amma endi tazna haldar degenleri budır. Mesele ağır, ilâclar yetmey, çünki Bizim volontörlarımız çoqusı bu Ukrainaya varıp, Ukrainadan alıp keldiler ilâcları. O künleri Mustafa ağa da muracaatnen bulundı, aytayım, bir bu iç olmadı tap Novoalekseyevka ya da Hersona varmasın halq. Bu işte sıñırdan keçkende bir aptekalar ya da bir apteçnıy haplar olsa, bu virusa qarşı preparatlar iç olmadı andan alıp kelmek yengilce olur edi. Çünki keçkende bir beş-altı adam keçmek kerek, Arnaq aytqanda, çoq ilâc alsañ, satmaya alıp keteysiñ dep, o adamları toqtatıylar. Onıñ içün bir qaç adam keçmek kerek ve o ilâcları mında kerek. Nu, yahşı, volonterlarımız bayağı bir bizim halqqa yardım ettiler, amma kene de yapmaq kerek, kene de çoq bu virusqa qarşı preparatlar kerek. Yani, yani ruslar bu sözde özleriniñ qurğan sıñırından çoq ilâclarnı yollamay da bile, doğrumı añladım? Öyle, öyle. Çünki sen satmaya alıp ketesiñ, belki öyle soyları da bar. Ukrainadan alıp, soñ Mında Qırımğa kelip satanlar belkim de vardır. Amma bizim volontörlarımız onıñ içün varmay, halqımız içün varıylar, işte yardım etmek içün varıylar. Ya mına ilâclar degende, işğal etilgen Qırımnıñ özünde ilâclarmı yoqtır, yani yetişmey, ya da olarnıñ keyfiyeti ukrain ilâclarınen qıyaslanğanı vaqıt pek az ve çoq küçük ve tesir etmey organizmge? Eki taraf. Birinciden yetmey. Çünki buların, şimdi bile qanunlarına köre, kendi preparatlarını işletmek kerekler, kendi ilâclarını. Eger vraç, misal, ekim alıp bir ecnebiy devletten preparat eger yazsa, retsept etip, bu ştraf töley. Çünki biz, bizim tanışlarımız bar, evelden de hasta olğanda, işte, aytır dep, özüñiz yazıñız, biz retsepti bu şey yazmaq. Amma bunı almañız, ilâcıñız olsa, mana bu import kelgen ilâclardan alıñız, dey. Öyle qanunları böyle. Kendileri nelerine almaq kerekler, ilâclarını dep. Amma ilâcları, siz aytqanıñız kibi, tesir etmey, çünki mana Diabeton, menim anama alınğan Diabeton, men Ukrainadan alıp keleyim er vaqıt, tanışlara muracaatnen tüşüp, tek virus preparatlar degil. Çünki yerli Diabeton tesir vermey. Bu şeyler, men bilmeyim nenen bağlı, amma Rusiyada, bilesizmi, bir şey, mana böyle bir havflı bir şeyler, bir hastalıq, pandemiya kibi tüşkende, aman tez-tez başlaylar çalışmaya, mındaki halq bir ilâclar çıqaylar, preparatlar çıqaylar, amma olarnıñ adlarını fuflomitsin qoyaylar. Çünki içine ilâcı yoq. Bir kireç olsa bile, o qadar. İlâcı yoq, tez çıqaylar. Mana bu, baqıñız, bu боярышникте ne qadar adam öldi. Şimdi de antiseptik preparat dep боярышникке oşağan ne qadar bu spirt, bu flakonları sataylar. Er yerden antiseptический preparat dep yazalar, amma episi biri içinde spirt, adamlar işte bu işte alkogole işte bağlanğan adamlar işte olar içeyler. Onıñ içün olar peyda oldılar. Olar bütün yerde satay. Bütün yerde. Bir qaysı aptekaya kirsen, ya da aptekaya da kirmege, bir lotokqa kirsen, sataylar. Amma episi içmek içün alıylar. Ya hastahanelerde vaziyet nasıl? Yerler yetişemi? İnsanlar hastahanelerge, bilmeyim, ilk yardım arabalarını çağırmaq imkânları barmı ya da anda da problemler mevcut? Yer pek az. Elbette, tanış olmaq kerek. Para vermek kereksiñ. O vaqıt palataya keçireyler. Eger tanışın, böyle verecek paran olmasa, çoqsını evde qaldırıylar ve soñ daa ziyade hastalanıylar. Onıñ içün mana siz statistikasından ayttıñız, ölüm pek çoq. Evlerine endi 20% поражение deyler bu aqcigeri. Evlerine oturalar, oturalar, soñ bir aftadan, 2 aftadan soñ alıp keteler, 80% olan soñ ya da 70% olan soñ. Elbette, qart adamlar, bu diabet hastalı adamlar ya da başqa bir hastalıqları olan insanlar, böyle hronik hastalıqları olan insanlar, elbette, tez bular buna çıdamaylar ve öleyler. Bir müddet evelsi siz ve çeşit türlü ceryanlardan bizim vatandaşlarımız halqımızğa muracaatlarda bulunğan ediler, işte bu kütleviy tedbirlerden vazgeçmeleri içün ve ilâhre. Mına siz şimdi is etesiñizmi, mına halqımız bu koronavirusnıñ ciddiyetini añlap, endi marumlarnı, yani bu arzularnı, isteklerni, bu feryatlarnı işittimi? Yani bu kütleviy tedbirler endi ötkerilmeymi ya da kene de devam etile? Yoq, hepsini, Allaha şükür, biz bilmeyik şimdi öyle. Biz yaqında işte keçingen qartlarımız bar. Bu tek koronavirustan degil. Cenazesine barıylar, azbara duraylar, evde kirmeyler. Birinciden onı biz şimdi añlattıq halqımızğa, mıtlaq evde kirmek kerekmey. Var koronavirus, yoq vana koronavirus, birisiniñ evine kirmek kerekmey. Çıqartın durup cenaze alıp ketkende, işte cenazeye varsam, o qadar. Duaları yapmaylar çoqusı. Belki yapan soyları da var, amma biz añlatayıq, duaları toqtatmız. Dualara 100 adam çağırdın mı, üç adam çağırdın mı bir mollanen, bir. Mıtlaq bu şeylernen saqt olmaq kerek ve mana benim qardaşımın da toyları olacaq edi, yaşların toy olmaycaq, nikah olacaq. Da şunı soramağa isteyim, mına keçenleri böyle haber peyda oldı ki, demek, Putin bu Rusiyede işlep çıqarılğan koronavirustan vaktsinanı özü qullanmay eken, zira o sertifikatsiyadan daa keçmedi, faqat registratsiya işte yapıldı bu eki vaktsina ve. Buna baqmadan, bu vaktsinanı ale daa işte Rusiyede teşviqat etmege devam eteler. Mına Qırımğa kelip çıqtımı bu vaktsina, nasıl, bunen bağlı bir de bir haberleriniz barmı, qullanğanlar belki barmı? Bular kerekli qadar bu vaktsinaydan çıqarıp da olmaylar. Çünki fabrikalarda çıqarğan, bu ilâcı çıqarğan fabrikalarda bu kelecek oborudovaniyaları yoq. Bundan bir qaç kene haber keldi. Ekinciden, bana telefonımda yazğan, men soradım bir ekimden, tanış ekimden, dedi: yoq. Bize dediler, işten quvarıq, eger keçmeseñiz vaktsinatsiya dep aytqanda, biz dedik: tamam, biz yazarıq ariza, çıqıp keterik dep. Episi vraçlar öyle dedi. Çünki, dedi, aprobatsiya keçmedi. Иммуномодифицированный preparat bu edi maña dedi. Bu ne olacaq, neticesi ne olacaqdan birisi bilmey bu. Ekinci, elbette, bu işte akimiyette çalışqan gosslujащий degen şeylerge, olara da çıqtı, amma olar da qorqtılar. Amma preparat özü yoq, amma endi başlaylar çalışmaya. Ocalara keleyler. Lâkin kimse razı olmay. Kendi kendileri, bu akimiyette çalışqan insanlar, mana tanışlarımız bar, kendileri deyler: ne isteseler yapsınlar, men yapmaycam dep. Onıñ içün bilmeyim. Yani mecbur da ete bileler. Mecbur endi qorqaylar yapmaya. Çünki vraçlar dediler: biz çıqıp keterek, vraçlar çıqsalar, ne yapacaq, kim baqacaq o qadar hastayı? Mantıqlı. Onıñ içün bu şeyi tikaran biraz şimdi toqtattılar. Böyle bir propaganda tarafından keçeyler. Bana Venesuela alğan eken, dan bir eki devletler alğan eken, Vengriya alğan eken. Bunı gazetlerde böyle çıqarıylar. Amma böyle mecbur bu vaqıtcası etmeli. Birinciden, ilk vaktsina kendisi yoq da. Ekinciden, men bilesem, bir böyle bir pauza kibi bir şey aldılar, bir dem aldılar, işte baqlaylar. Şimdi agitatsion keçiy. Keliñiz, nevbetteki meseleni de muzakere eteyik. Yaltada mına işğalcilerniñ bildirgen malümatlarına köre, kene de suv berüvni cedvellerge cedvelleştirdiler. Anda da sıñırlanuvlar endi kirsetile. Bunen beraberlikte işte Qırımnıñ suvı degen böyle işğalcilerniñ kampaniyası bildirgen malümatlarğa köre, Aqmescitniñ anbarlarında suv endi miqdarı azlaşa, 36 million kubometrov olması yerine endi 5 million kubometrov anda qalğan. Bunen beraberlikte işte Partizan suv anbarında 34 million kubometrden 4 million kubometrge suv azlığı tüşken ve umumen alğanda 30 biñ qalğan, dep ayta Ayan suv anbarında, dep ayta işğalciler. Elbette ki, olarğa ne qadar işanmaq mümkün, biz işanmaq mümkün olmağanını biz bilemiz. Faqat kene de şimdi mına siz Bağçasaray rayonında, Aqmescit rayonında alınğan malümatlarğa köre, mına suv ile bağlı vaziyet şimdi aqiqaten demi öyle şekilde müşkül ve nasıl tüşünesiz, mına qışta şimdi qarlar, işte suv aqıntıları falan olmasa, bizlerni ne bekley, Qırımnı ne bekley yazda, baarde? Mana küz keçti, yağmurlar, mana ekinci bir kün, 2 kün yağmurlar oldı, ufaq yağmurlar, onıñ içün olar yeterli, yeterli qadar olmadı, ambarlar suvğa dolmadı. Men añlatmaya isteyim. Bu suv ambarları bir kereden bu yıl yoq olmadı. 6 yılın içinde azayırdı, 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 azayırdı. Şimdi mana bu kelgende bu şeyler çıqtı. Çünki bu vaqıtta maqtanmaqtan başta bir şeyleri yoq edi. Камни с неба derler, vatan derler, bizde grafik olmay derdi. Mana bu şey keldi. Elbette, birinci yıllardan başlap tikaran ekonom yapsaydı, bu başqa olacaq. Lâkin bizim mana kene statistikadan baqqanda, bir Simferopol qadar bir şeer qoşuldı Qırımğa. Bir 400 biñ insan keldi. Tek arbiy orduları, orduda olğan bir 200 biñ insan keldi. Olarnıñ bala çağalarını hepsini esap çıqsa ve bu SB, FBS, FSB falan şeyler, bu spetsialistler deyler, kelgen işte bir 400 biñ insan keldi. 2 million halqqa bu qadardan qoşuldı, 20% qoşuldı. Su işte 80% gelirdi Ukrainadan işte Dnepr suyu. Ne yaptılar bular? Mana yapqan işlerin neticesi bu. Maqtanmaq neticesi. Aslı da bu ükümet maqtanmadan başqa bir şey bilmeyler. Televizyonu baqsañ öyle bir episi dülber, lâkin mında yaşamaq kerek bu şeyleri bilmek içün. Kendileri indi añlaylar, amma ne yapsañ, nasıl aytayım, bu rus dünyası deysiñ da, sovet ükümeti de öyle edi. Batıp keteyler, amma Kene de kendi imperiyasını çekeyler, başqa işlerini bilmeyler. Ya şunı soracağım, Edem ağa, mına Şimaliy Qırım kanalı Qırımğa işte suv berüv içün daa, men yañlışmasam, 1961 senesi qurulıp başladı, yetmişinci senelerniñ işte başlarında yekünlendi bu qurulış. Faqat bundan evel zaten Qırımda bizim bilgenimizge köre böyle çoq büyük özenler ve ilâhre zaten iç bir vaqıt yoq edi. Mına bizim halqımız bu Qırım Şimaliy kanalı qurulmazdan evel suv problemlerini nasıl çeze edi, nasıl bir bizim yollarımız bar edi? Çünki bugün körgenimizge köre işğalciler bütün qırımtatarlarnıñ bu müddet devamında işlep çıqarğan, çalıştırğan episi metodlarnı yıqıp bıraqtı ve Qırımnı şimdi böyle vaziyetke ketirdi. Amma bizler, mına tamır halq olaraq bu problemni nasıl çeze edik? Birinciden, sürgünlikten evel Qırımda bir million halq yaşadı. Sürgün olğan soñ tamam bir 300 biñ insanı çıqardılar. Cenkke ğayıp oldı. Qaldı bir 700, 600 biñ insan. Soñ başladılar bu kolhozlara andan Rossiyadan alıp kelmeye, bizim evlere qoyulmaya. Olar gelirler, Bu bağlarını az baqmay bilmezler, yüzüm ne olğanını bilmezler, qaçıp kiterler. Bu qaç bir yıl kelişti. Altmışıncı yılları siz aytqanıñız kibi başladı, işte o zaman halq başladı dolmaya da, onıñ içün yetmey. Em de, elbette, ava da degişti. Evelden yağmurlar çoqça edi, şimdi pek az yağmur. Bu da bar, bu problem de bar. Ekinciden, işte o kanalı yapan soñ, Bu kanal tek mana ketirgen su degil, u kanaldan siñgen su bile bütün etraflarnı yem-yeşil yapar edi ve onda bu siz aytqan özençikler bar edi, u kanaldan kene ketken, soñ onda gölçükler bar edi, onda çeşit türlü quşlar, ayvanlar işte, böyle qamışlar öşerdi onıñ etrafında. Bu bir balaban bir ekosistema edi. Şimdi bu su yoq. Onı da 40, 54-nci seneden evel bular duşnurdi, Rossiya da Qırımdan Rossiyağa Qırım kelgende duşnurdi, Dondan al gelmek su. Lâkin isap eter pek uzaq, çünki pek kötermek kerek, bir qaç çine tranzit nasos pompalar qoymaq kerek, buları mında al gelmek kerek. Dneprden yaqın. Men bilesem, Bu Qırımı Ukrainağa vaqıt, elbette, Ukraina vaqıt Rossiyağa girerdi, onıñ içün öyle etti. Bu respublikaya vereyik dep, o vaqıt bir fikir çıqtı ve Dneprden su alıp, bu şeyleri yaptı. Elbette, o vaqıt o respublikanıñ ekonomik tarafından balaban iş yapıldı. Mana, neticesi endi oldı, suv qapaldı. Ne oldu? Eveldeki, mana, Bağçasaray alayıq. Ne qadar çeşmeler çalışırdı? Bir çeşme çalışmay. Ne içün çeşmeler çalışmay? Çünki o çeşmeyi baqqan insanlar er bir çeşmeniñ kendi balaban bir gidrogeologik böyle bir sheması bar edi. Olar bilirler, olar temizlerler. Su kelirdi o vaqıt. Yağmurlar da çoq edi. Amma kelirdi. Şimdi bir dene çeşme bir yerde çalışmay, bazı bir köylerde çalışa. Suv meselesini deyler. Ya bu balaban qurulışlar başlağanda, bu orduğa ev qurğanda, ya bu voyennıy gorodoklar deyler, bu yol deyik, bu strategik yol, çünki bu Tavrida böyle balaban yol adamlar içün, tek adamlar içün kerekmey, bu strategik yol. Bu bir Kerçten alsañız Aqmeçitke qadar bir köyün içine bu yol kirmey. Bu strategik yol. Onıñ içün öyle keñ yaptılar onı, onıñ içün çeşit türlü spusklar yaptılar, o şeyler yaptılar. Mana qanda suv kete. Mana da qanda ketecek bu suv. Endi deyler, Biz quyular yapacamız. Ya toqtañız, ya bu quyaların da kendi debiti bar. Eger o debitten çoqça alsañız, su quruy. Quruyan soñ dibne qalan su tuzlu oluy. Bu şeyler de bar. Şimdi başladılar bütün yerde bu şeyleri yapmaya. Bağçasarayda, misal içün, bizde altıncı mikrorayonda Bağçasaraynıñ kendisinde suv problemi yoq, çünki kendi skvajinalarımız bar, kendi quyularımız bar. Lâkin yarın, eger yapacaq olsalar, mana Vilinadan, mında Alma-Tarhandan başladılar endi borlar alıp ketmeye Aqmeçet taraf. Tamam, Qarasuvbazar kibi olacaq da, Tayğandan aldar suv, geçirder bu tarafa, toqter onı masraf etip, aslı bu qurumuş işte neye suv ambarına qoştılar, bütün sindi topraqlarınıñ içine, şimdi Qarasuvbazarda suv yoq. Yani bir yerde problemni çezecek deseler, diger yerde problem peyda ola. Yani bunı Yahşı da çezse yahşı, çezmedi, 70 faiz bu suv, al kelgen Tayğankan suv, bu quruğan toprağın içine sindi. Mana bu problem. Yazıqlar mına olsun. Olar şimdi, yani böyle bir leyhalar içerisinde Qara deñizden suvlarnı işte tuzdan çıqarmaq ve temizlemek böyle bir ğayelerni işte seslendireler. Nasıl baqasız bu ğayege? Bunı İzrail yapay, bunı Yaponiya yapay. Başqa memleketler pek az yapay. Aman, ğaliba, yapay, bir-eki. Olar o bay ükümetler yapay, çünki bu pek energoyomkiy degen, çünki balaban para kerek bulara. Em qurmaq içün, em bu suyu tuzdan ayırmaq içün. Bu pek balaban para. Lâkin ne qadar yapacaqlar? Bir zavod qoyacaqmı? Bu ne bir suv qadar alacaq deseñiz, bile 100 dane zavod qurmaq kerek, belkim o da az olur, belkim 1000 dane qurmaq. Onıñ içün nasıl yapacaqlar, bunı men bilmeyim. Kendi tehnologiyaları yoq. Yapacaqlar, o qadar energiya yoq bizde. Çünki mana eki dane neler qurdılar, mında elektrostantsiya qurdılar, o onen qullanıylar. Demek, buları 1000 danedan bile zavod yapacaq olsalar, qaç yıl keçecek buna? Ya şimdi zaman ne yapacaqlar? Ya siziñ tüşünceñizge köre, mına böyle devam etse, bir daqqamız qala yayınımıznıñ yekünlemesine, böyle devam etse, mına Qırımnı ne bekley kelecek sene? Eger tek halq bütün neleri, zavodları, fabrikaları toqtatsa sudan, halqa yetecek. Eger ordusına vermese, halqa yeter. Kelecek suv yeter. Amma bu em ordusına vermey istey, em zavod-fabrikalara vermey istey, em quyular yaptı, bu köy hocalıqlara vermey istey, elbette suv yetmez. Teşekkürler, çoq sağ oluñız, Edem ağa. Mına mantıqiy ceetten bile tüşünecek olsaq, mına aytılğan bütün şeylerden netice çıqarar ekende, mına halqara qanunlarnı, sıñır qanunlarını bir kenarğa alsaq, e, adaletsizlik, cenkni ve ilâhre bir kenarğa alsaq bile, mantıqiy ceetten Qırımnıñ Ukrainağa bağlı olması zaten añlaşıla, mına muzakere etkenimiz meselelerden. Teşekkürler. Bir atalar, bir atalar sözü bar. Maqtanma, horaz, neticesi bar degeni. Mana bu maqtağan horazın neticesi bu. Teşekkürler. Çoq sağ oluñız, Edem ağa. Edem Dudakov, Qurultay delegesi, Milliy areket iştirakçisi biz ile canlı bağda edi. Sayğılı arqadaşlar, men ise ne yazıq ki bu bölükni yekünlemek mecburiyetindem. Bir qaç daqqadan soñra sizlerni bu qarşılay. Seyir etiñiz, körüşkence.